Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Laengz zingh Tin-Hungh, bun yie mbuo buangh doic ih hnoi. Laengz zingh Tin-Hungh, dongh bun mbuo longc nzoih duqv buangh doic. Oix baaux nzung ceng Tin-Hungh, oix baaux nzung ceng Tin-Hungh hnoi-hnoi, oix doqc Ging-Sou, kaux sienx muonz-muonz, oix liepc dingc hnyouv ei Ziouv nyei waac, yietc liuz maiv guangc. Naaiv zaang mbuo aengx juangc jienv hoqc taux Ni^naa^we zuqc dingc zuiz. Naaiv se yiem Naa^hum da'1 zaang da'1 taux 15 yiemc. Naa^hum da'1 zaang da'1 taux 15 yiemc. Weic naaiv tov meih aengx zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo aengx juangc jienv doqc muangx gaax Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux mbuo. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Naaiv se douc daaih gorngv Ni^naa^we Zingh nyei waac. Naaiv buonv sou gorngv En-Kotc Mienh, Naa^hum duqv buatc laauc yaangh nyei sic. Ziouv se nzaeng mienh yaac jaauv win nyei Tin-Hungh. Ziouv jaauv siou yaac qiex jiez haic. Ziouv jaauv ninh nyei win-wangv nyei win, yaac nipc jienv nouz haic ninh nyei win-jaa. Ziouv maiv qiex jiez siepv yaac maaih domh qaqv. Haaix dauh dorngc zuiz, Ziouv zungv maiv guangc wuov dauh nyei zuiz. Ziouv nyei jauv yiem domh nziaaux-jieqv caux domh mbiungc nziaaux, mbuonx zoux ninh zaux-ndiev nyei nie-mbung. Ninh hatc koiv, koiv ziouc nqaai. Ninh yaac bun diuh diuh ndaaih nqaai nzengc. Mbaa^saan Deic caux Kaa^men Mbong nyei miev nyaux, Le^mbaa^norn nyei mie-biangh yaac ziec. Domh mbong yiem ninh nyei nza'hmien dongz, fiuv-mbong yaac yuqc nzengc. Yiem ninh nyei nza'hmien ndau-beih zuqc nyanc nyanc nyei, baamh gen zuqc dongz, mienh maanh sin zinx nzengc. Ninh qiex jiez, haaix dauh haih yiem duqv? Ninh qiex jiez, haaix dauh haih diev duqv? Ninh nouz haic hnangv njopc domh douz nor, ninh zungv bun la'bieiv huv muonc nzengc. Ziouv se longx haic. Yiem kouv naanc hnoi ninh zoux kaux duqv wuonv nyei dorngx. Ninh yaac goux ndaauh kaux ninh nyei mienh. Mv baac ninh oix longc hongh suiv yiemx bun ninh nyei win-wangv zutc nzengc. Ninh yaac oix zunc ninh nyei win-jaa bieqc hmuangx nyei dorngx. Ni^naa^we Mienh aah! Meih mbuo daav haaix nyungc za'eix hoic Ziouv? Ninh oix bun ninh caux ninh doix-dekc wuov deix zuqc mietc nzengc. Win-wangv zungv maiv duqv da'nyeic nzunc qaqv. Meih mbuo se hnangv njiem mbiorngz, yaac hnangv hopv diuv nquin nyei mienh, yaac hnangv mbiauz-nqaauh nqaai oix zuqc buov qui nzengc. Maaih dauh yiem Ni^naa^we cuotv daaih. Ninh hnamv cuotv orqv nyei za'eix zoux bun Ziouv, kungx hnamv cuotv zoux waaic nyei za'eix hnangv. Ziouv hnangv naaiv gorngv, Maiv gunv Atc^si^lie Mienh youc henv youc camv, ninh mbuo oix zuqc baaic zuqc mietc nzengc. O Yu^ndaa Mienh aac, maiv gunv yie bun meih mbuo zuqc siouc kouv, yiem naaiv mingh yie maiv bun meih mbuo zuqc kouv aqv. Atc^si^lie Mienh nyei ndiangx-gaaz yiem meih mbuo nyei jaang yie oix wuotv nauv, yaac oix cutv dangx ndoh meih mbuo nyei limc. Ziouv ziangv jienv Ni^naa^we hatc waac gorngv, Meih mbuo maiv duqv zeiv-fun nzipc jienv meih mbuo nyei mbuox. Yie oix yiem meih mbuo nyei zienh nyei biauv mietc nzengc meih mbuo diu daaih dox daaih nyei fangx. Yie oix liuc leiz meih mbuo nyei zouv weic zuqc meih mbuo orqv haic. Mangc maah! Maaih laanh mienh nyei zaux yangh wuov mbong daaih dorh kuv fienx, se zunh baengh orn nyei kuv fienx. O Yu^ndaa Mienh aac, gunv jiex meih mbuo nyei zipv yaac jaauv sung meih mbuo laengz nyei waac, weic zuqc wuov deix mienh waaic mienh maiv aengx daaih hoic meih mbuo aqv. Ninh mbuo zungv oix zuqc mietc nzengc. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haih, mv baac sienx wuov taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Naa^hum nyei seix zeiv se laeh maiv go yiem 640 BC fai ndaangc Giduc nyei ziangh hoc. Gauh camv deix fai gauh zoqc deix mv baac leih maiv go naaic deix hnyangx-daauh aqv. Hnangv naaiv mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, I^saa^laa^en Mienh zuqc Atc^si^lie guaatv ninh mbuo mingh leih maiv go duqv 60 hnyangx. Se gorngv doix zuqc mbuo lungh ndiev mienh nor, maiv gunv mbuo lungh ndiev cuotv haaix nyungc sic ndongc haaix jienv fai ndongc haaix hlo yaac baac, jiex liuz 60 hnyangx nor mienh zungv la'kuqv aqv. Maaih ziex dorh mienh zungv ziangh maiv duqv 60 hnyangx zungv daic mi'aqv. Hnangv naaiv ninh mbuo zungv maiv jangx yietc deix, maiv hiuv yietc dangh naaic deix jauv aqv. Mv baac mienh muoz-doic aac, naaiv deix Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux mbuo? Tin-Hungh hnangv haaix nor gorngv waac bun Ni^naa^we Mienh? Ni^naa^we Mienh se nqa'haav benx Atc^si^lie Mienh mi'aqv. Atc^si^lie Mienh se yiem Ni^naa^we Mienh nyei douh zong cuotv daaih. Weic naaiv mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, Tin-Hungh bun ninh nyei douc waac mienh Naa^hum douc naaiv deix waac bun Ni^naa^we Mienh, mv baac ninh daaih nuqv taux Atc^si^lie Mienh aqv. Naaiv ziouc tengx mbuo jangx duqv gorngv, Tin-Hungh maiv la'kuqv ninh laengz bun I^saa^laa^en Mienh nyei waac. Mbuo jangx duqv Tin-Hungh laengz waac bun Apc^laa^ham, Tin-Hungh laengz waac bun I^sakc, Tin-Hungh laengz waac bun Yaakopv. Tin-Hungh yaac tengx Yaakopv cuotv mbuox heuc I^saa^laa^en. I^saa^laa^en Mienh yietc zungv se benx I^saa^laa^en Mienh nyei fun-faqv fai benx Yaakopv nyei fun-faqv aqv. Mbuo jangx duqv nyei, Atc^si^lie Mienh hoic I^saa^laa^en Mienh kouv haic. Ninh mbuo daaih guaatv I^saa^laa^en Mienh. Ninh mbuo daix I^saa^laa^en Mienh. Ninh mbuo mietc I^saa^laa^en Mienh. Ninh mbuo dorh I^saa^laa^en Mienh zoux ninh mbuo nyei bou, zoux ninh mbuo nyei nouh. Ninh mbuo hoic I^saa^laa^en Mienh kouv haic. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv Atc^si^lie Mienh fai Ni^naa^we Mienh maiv goiv hnyouv. Se kungx dongh zinh ndaangc Yonaa zunh doz bun wuov doic Ni^naa^we Mienh duqv goiv hnyouv muangx Tin-Hungh, guangc ninh mbuo nyei zuiz caux Tin-Hungh zoux horpc hnangv. Mv baac jiex liuz naaic doic mienh, Ni^naa^we Mienh aengx ngaengc Tin-Hungh, aengx doix-dekc Tin-Hungh aqv. Weic naaiv Tin-Hungh buatc ninh mbuo maiv goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, ninh mbuo maiv taaih Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc maiv guangc ninh mbuo nyei zuiz, jangx jienv ninh mbuo zoux dorngc Tin-Hungh nyei jauv, jangx jienv ninh mbuo zoux doqc hoic Tin-Hungh nyei baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh nyei jauv. Weic zuqc Ni^naa^we Mienh zoux doqc hoic I^saa^laa^en Mienh, I^saa^laa^en Mienh se benx Tin-Hungh ginv daaih nyei baeqc fingx. Mbuo duqv doqc jiex daaih Ging-Sou gorngv, naaic gaax Ni^naa^we Mienh zoux haaix nyungc daav zoux waaic zoux orqv nyei za'eix hoic Ziouv. Mbuo hiuv duqv nyei, maiv maaih haaix dauh haih hoic duqv zuqc Tin-Hungh, maiv maaih haaix dauh haih hoic duqv zuqc mbuo nyei Ziouv Yesu. Dongh Ziouv Yesu zuqc ding ziepc nzaangc jaax nyei ziangh hoc naaic, se Tin-Hungh nyei za'eix, se Ziouv Yesu nyiemc ninh ganh zoux faix, siev ninh nyei maengc weic lungh ndiev mienh hnangv. Se gorngv maiv zeiz Ziouv Yesu ganh oix hnangv naaic zoux nor, maiv maaih haaix dauh haih hoic duqv zuqc ninh. Hnangv naaiv mbuo ziouc bieqc hnyouv gorngv, Ni^naa^we Mienh daav waaic daav orqv nyei za'eix hoic I^saa^laa^en Mienh, se ninh mbuo daav waaic daav orqv nyei za'eix hoic Tin-Hungh aqv. Ninh mbuo doix-dekc Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh ziouc doix-dekc ninh mbuo. Ninh mbuo hoic Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh ziouc oix hoic ninh mbuo. Ninh mbuo oix mietc Tin-Hungh nyei baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh, Tin-Hungh ziouc oix mietc ninh mbuo. Mbuo yaac jangx duqv Tin-Hungh laengz waac bun Apc^laa^ham. Tin-Hungh gorngv mbuox Apc^laa^ham, Haaix dauh buang waac meih, yie ziouc oix buang waac wuov dauh. Haaix dauh zioux meih, yie ziouc oix zioux wuov dauh. Yiem loz-ngaengc waac mbuo buatc ziex kang Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, dongh doix-dekc Tin-Hungh wuov deix, Tin-Hungh ziouc doix-dekc ninh mbuo. Ninh mbuo muangx Tin-Hungh, ninh mbuo taaih Tin-Hungh. Dongh caux Tin-Hungh zoux horpc wuov deix, Tin-Hungh ziouc oix ceix fuqv bun ninh mbuo. Mv baac dongh doix-dekc Tin-Hungh wuov deix, Tin-Hungh ziouc dingc ninh mbuo nyei zuiz. Naaiv yaac maaih eix leiz bieqc daaih njaaux mbuo gorngv, Ging-Sou njaaux mbuo heuc mbuo zoux longx nyei jauv bun mienh, heuc mbuo guangc waaic guangc orqv nyei jauv mv baac zoux kuv sic hnangv. Naaiv ziouc njaaux mbuo gorngv laaix Atc^si^lie Mienh fai Ni^naa^we Mienh zoux hoic I^saa^laa^en Mienh benx Tin-Hungh ganh ginv daaih nyei fingx. Hnangv naaic Tin-Hungh cingx daaih doix-dekc ninh mbuo. Tin-Hungh cingx daaih dingc Ni^naa^we Mienh nyei zuiz bun ninh mbuo buangh kouv. Mienh muoz-doic, naaiv njaaux taux haaix nyungc mbuo? Zeiz nyei lorqc, naaiv yaac njaaux taux mbuo gorngv, mbuo yaac horpc zuqc hnamv I^saa^laa^en Mienh, mbuo yaac horpc zuqc taaih ninh mbuo, mbuo horpc zuqc bouc ninh mbuo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, mbuo horpc zuqc zoux longx bun I^saa^laa^en Mienh. Wuov nyungc mbuo yiem leih go gau ninh mbuo, mbuo maaih deix mbuo zungv maiv buatc jiex I^saa^laa^en Mienh. Yiem mungv zaangc nyei mienh nor, maaih deix daaix buatc jiex I^saa^laa^en Mienh nyei. Se gorngv buatc mv baac maiv maaih haaix dauh mbuox, maiv duqv caux ninh mbuo jiu tong nor, mbuo zungv liemh maiv hiuv duqv ninh mbuo benx I^saa^laa^en Mienh. Se gorngv mbuo liemh maiv buatc jiex ninh mbuo, mbuo liemh maiv hiuv duqv ninh mbuo dongh haaix dauh. Mbuo zungv maiv haih duqv taux jiex ninh mbuo nyei deic-bung. Wuov nyungc mbuo hnangv haaix nor haih tengx ninh mbuo? Mbuo hnangv haaix nor haih zoux longx bun ninh mbuo? Mbuo hnangv haaix nor haih buang waac ninh mbuo? Zeiz nyei lorqc. Mbuo leih go gau, mbuo mingh maiv taux ninh mbuo nyei dorngx, mingh maiv taux ninh mbuo nyei deic-bung. Mv baac mbuo haih daux gaux weic ninh mbuo nyei. Mbuo daux gaux weic I^saa^laa^en Mienh nor, Tin-Hungh ziouc funx mbuo buang waac I^saa^laa^en Mienh aqv. Hnamv daaih mbuo maaih deix hiuv, mv baac maaih deix corc maiv gaengh hiuv. I^saa^laa^en Mienh ganh maaih zoqc nyei sienx Ziouv Yesu. Ninh mbuo funx ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei, mv baac ninh mbuo maiv sienx Ziouv Yesu zoux Njoux Ziouv. Weic zuqc ninh mbuo maiv hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu se dongh maanc mienh nyei Njoux Ziouv wuov dauh. Ninh mbuo corc haaix zanc yaac zuov jienv Njoux Ziouv dongh oix daaih njoux I^saa^laa^en Mienh wuov dauh. Mv baac Ziouv Yesu zungv daaih liuz duqv 2000 lengh hnyangx aqv, ninh mbuo yaac corc zieqv maiv duqv. Hnangv naaiv mbuo yietc diuc haih daux gaux weic ninh mbuo nor, mbuo tov Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo, tov Tin-Hungh bun ninh mbuo maiv dungx zoux hnyouv ngaengc. Yaac tov Tin-Hungh bun I^saa^laa^en Mienh haih zieqv duqv Ziouv Yesu se dongh maanc mienh nyei Njoux Ziouv. Se gorngv ninh mbuo haih zieqv duqv Ziouv Yesu zoux maanc mienh nyei Njoux Ziouv aqv, ninh mbuo sienx kaux Ziouv Yesu, ninh mbuo cingx daaih haih duqv njoux. Zeiz nyei, ih zanc nor mbuo yaac hiuv duqv gorngv, dongh mbuo haih zoux weic I^saa^laa^en Mienh nyei jauv se mbuo haih daux gaux tov Tin-Hungh tengx ninh mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh hnangv. Naaiv douc Ging-Sou zinh ndaangc yaac njaaux Ni^naa^we Mienh, ih zanc yaac njaaux taux mbuo, heuc mbuo oix zuqc hnamv mienh, heuc mbuo oix zuqc korv-lienh mienh, heuc mbuo oix zuqc zoux longx bun mienh, daaih hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor. Oix zuqc korv-lienh mienh, laanh zoux longx bun laanh. Oix zuqc guangc laanh zoux dorngc laanh nyei sic. Oix zuqc zoux nyungc-nyungc fingx hnangv Ziouv Tin-Hungh, longc Giduc guangc meih mbuo nyei zuiz-nin. Laanh horpc zuqc hnamv laanh hnangv ganh nyei muoz-doic, horpc zuqc tov fuqv bun hnoi mbuo nyei mienh. Haaix dauh njien-youh nyei, yaac caux ninh njien-youh. Haaix dauh hnyouv nzauh nyei, yaac caux jienv nzauh. Haaix nyungc zien nyei sic, haaix nyungc horpc taaih nyei, baengh Yie zoux zoux jangx taux zinh ndaangc zoux fu'jueiv nyei ziangh hoc haiz mienh gorngv, Paulv Sou za'gengh longx haic. Paulv Sou njaaux taux mienh zoux longx nyei jauv. Yie kungx haiz mienh gorngv Paulv Sou longx hnangv, mv baac yie ganh maiv duqv haiz jiex. Maiv duqv haiz gorngv Paulv Sou njaaux mienh zoux longx se dongh haaix nyungc jauv. Mv baac mbuo ih zanc aengx maaih buonv dongh gauh longx jiex maanc muotc nyei sou yiem naaiv lungh ndiev nyei sou, se dongh mbuo nyei Ging-Sou aqv. Ei ninh mbuo zaah naaiv lungh ndiev nyei sou, ninh mbuo gorngv, yiem naaiv lungh ndiev norm-norm guoqv nyei sou maiv maaih yietc nyungc mbuoqc Ging-Sou camv. Ging-Sou gauh camv jiex, weic zuqc Ging-Sou gauh ziqc zinh jiex, weic zuqc Ging-Sou benx Tin-Hungh nyei waac daaih njaaux mbuo lungh ndiev mienh, bun mbuo haiz liuz bun mbuo goiv hnyouv caux Tin-Hungh zoux horpc, mbuo ziouc duqv Tin-Hungh ceix en bun mbuo. M'daaih hnangv meih hnoi-hnoi haiz jienv Ging-Sou yiem, m'daaih hnangv hnoi-hnoi meih ganh duqv doqc jienv meih nyei Ging-Sou yiem. Mbuo hiuv duqv nyei, nzunc-nzunc mbuo doqc Ging-Sou gorngv taux zuiz nyei jauv, mbuo zungv haiz maaih dorngx mbuo za'gengh dorngc camv nyei. Maiv gunv mbuo za'gengh oix longc hnyouv nyei zoux horpc Tin-Hungh, mv baac maaih ziangh hoc mbuo corc caaiv pien, maaih ziangh hoc mbuo corc zoux dorngc Tin-Hungh. Mv baac mbuo maaih lamh hnamv, mbuo maaih lamh kaux se dongh naaiv. Haaix zanc mbuo yangh dorngc jauv, haaix zanc mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, mbuo ziouc nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh, tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh ziouc guangc mbuo nyei zuiz aengx fioux mbuo cing-nzengc daaih aqv. Ging-Sou gorngv ziex nyungc jauv camv haic, mv baac maaih yietc nyungc gauh jienv jiex nyei jauv. Ging-Sou heuc mbuo oix zuqc zoux kuv sic, heuc mbuo yaac oix zuqc guangc nqoi orqv nyei sic. Mbuo haaix zanc haih zoux duqv deix baav kuv sic, mbuo ziouc laengz zingh Tin-Hungh gorngv, O Tin-Hungh aac, laengz zingh meih bun qaqv yie, bun yie maaih hnyouv zoux naaiv deix kuv sic weic Ziouv ganh nyei mbuox, weic oix bun mienh duqv taaih meih, duqv ceng meih nyei mbuox. Se gorngv yiem mbuo nyei hnyouv mbuo maaih hnyouv hnamv jienv jangx jienv Ging-Sou njaaux mbuo nyei waac, mbuo ziouc oix simv jienv orqv nyei sic. Mbuo ziouc oix zoux longx, oix zoux horpc Tin-Hungh hnangv nor. Naaiv se dongh Tin-Hungh ganh nyei waac an jienv mbuo nyei hnyouv. Mbuo ziouc maaih hnyouv oix zoux horpc Tin-Hungh nyei mienh aqv. Dongh mbuo sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo m'daaih hiuv duqv gorngv Ging-Sou njaaux mbuo oix zuqc guangc waaic nyei sic, simv jienv maiv dungx zoux zuiz mv baac kaux wuonv Tin-Hungh, sienx wuonv Ziouv Yesu taux daauh taux mueiz. Naaiv Ging-Sou njaaux mbuo, mbuo za'gengh hiuv duqv jienv haic mbuo oix zuqc hnangv naaic zoux. Mv baac dongh bun maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz-doic nor, Ging-Sou yaac mbuox maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz-doic gorngv, oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, oix zuqc goiv hnyouv guangc zoux waaic zoux orqv nyei jauv, liuz tov Ziouv Yesu guangc ninh mbuo nyei zuiz, aengx zipv Ziouv Yesu zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Liuz ninh mbuo ziouc duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun, ceix en bun, yaac duqv Tin-Hungh bun ninh mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, naaiv douc Ging-Sou zinh ndaangc se donv Ni^naa^we Mienh, zinh ndaangc yaac njaaux I^saa^laa^en Mienh zoux horpc Tin-Hungh. Ih zanc yaac njaaux mbuo guangc zoux waaic zoux orqv nyei jauv, yaac ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux longx nyei sic horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Tin-Hungh za'gengh longx haic. Tin-Hungh za'gengh hnyouv ndaauv. Tin-Hungh za'gengh hnyouv jangv haic. Ninh laengz jienv yietc liuz maiv guangc I^saa^laa^en Mienh. Maaih qangx I^saa^laa^en Mienh zoux dorngc Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac mborqv njaaux ninh mbuo. Mv baac da'faanh ninh mbuo yietv da'nqaang nzuonx lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc zipv ninh mbuo nzuonx aqv. M'daaih hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor. Laengz zingh Tin-Hungh hnyouv jangv beiv hnangv dongh koi, maaih hnyouv korv-lienh oix njoux yie zungv zuiz-mienh. Yie ganh hnamv taux Ziouv Tin-Hungh nyei en zingh, maiv maaih nyanc zinh maiv haaix nyungc haih fingx Ziouv nyei en-zingh. Kungx Ziouv baeqc waac oix gorngv mbuox Ziouv yie hnamv haic. Maiv gunv yie benx haaix nyungc, yie zorqv hnamv meih nyei. Tin-Hungh laengz jienv waac bun I^saa^laa^en Mienh. Tin-Hungh yaac laengz jienv waac bun Yu^ndaa Mienh. Mbuo gorngv taux Yu^ndaa Mienh caux I^saa^laa^en Mienh daaih dongh wuov fingx. Zinh ndaangc maaih norm ziangh hoc laaix ninh mbuo nyei zuiz, laaix Saa^lo^morn nyei dorn zoux nyei zuiz, Tin-Hungh cingx daaih maeqv ninh mbuo benx i fingx hnangv. Mv baac da'faanh ih zanc Ging-Sou gorngv nyei jauv maaih ziex nzunc mbuo hiuv duqv gorngv daaih benx yietc fingx hnangv. Tin-Hungh laengz jienv waac bun I^saa^laa^en Mienh gorngv, dongh Ni^naa^we dorh ndiangx-gaax daaih gaax jienv ninh mbuo nyei jaang hoic ninh mbuo. Ih zanc Tin-Hungh tengx ninh mbuo zorqv nqoi. Wuov deix ndiangx-gaax Tin-Hungh zorqv daaih, Tin-Hungh yaac wuonv nauv nzengc mi'aqv. Yiem naaic mingh Ni^naa^we Mienh maiv maaih ndiangx-gaax daaih gaax I^saa^laa^en Mienh aqv. Ging-Sou gorngv taux Ni^naa^we Mienh nyei ndiangx-gaax, se maaih eix leiz gorngv Ni^naa^we Mienh daaih zoux doqc zoux hoic I^saa^laa^en Mienh kouv nyei jauv. Mbuo yaac hiuv duqv nyei, zinh ndaangc I^saa^laa^en Mienh zuqc Atc^si^lie Mienh daaih zoux hoic ninh mbuo, guaatv ninh mbuo, se laaix I^saa^laa^en Mienh ganh nyei zuiz, laaix ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, laaix ninh mbuo mingh baaix ganh nyungc fangx, mingh zaangc ganh nyungc zienh. Ninh mbuo zoux bun Tin-Hungh qiex jiez ninh mbuo. Tin-Hungh cingx nqoi nzuih Atc^si^lie Mienh daaih guaatv ninh mbuo hnangv. Atc^si^lie maaih qaqv maaih lingc guaatv I^saa^laa^en Mienh, se Tin-Hungh zatv ninh ganh nyei baeqc fingx njiec weic oix njaaux ninh mbuo. Yaac dongh wuov dauh Tin-Hungh bun Atc^si^lie Mienh maaih qaqv maaih lingc, ninh mbuo cingx daaih maaih ndiangx-gaax daaih haih gaax duqv I^saa^laa^en Mienh jienv. Mv baac dongh naaiv norm ziangh hoc Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh laengz waac bun I^saa^laa^en Mienh gorngv, ninh mbuo nyei ndiangx-gaax Tin-Hungh zorqv nqoi mi'aqv. Dongh gaax ninh mbuo nyei jaang nyei ga'naaiv Tin-Hungh wuotv nauv mi'aqv. Yangh naaic jiex Ni^naa^we Mienh maiv noic duqv daaih hoic ninh mbuo. Tin-Hungh yaac mbuox I^saa^laa^en Mienh gorngv, gunv jiex meih mbuo nyei zipv, aengx jaauv nzuonx dongh meih mbuo laengz bun Tin-Hungh nyei waac wuov deix ga'naaiv. Naaiv se bun mbuo bieqc hnyouv gorngv, Tin-Hungh bun ninh mbuo aengx duqv njien-youh nzunc. Ninh mbuo maiv zuqc gamh nziex ninh mbuo nyei win-wangv daaih hoic ninh mbuo. Ninh mbuo ziouc duqv njien-youh orn-lorqc nyei aengx zieqc ninh mbuo nyei ga'naaiv bun Tin-Hungh aqv. Mienh muoz-doic aac, naaiv deix ni njaaux haaix nyungc mbuo? Zeiz nyei, naaiv yaac njaaux taux yie, yaac njaaux taux meih gorngv, dongh Tin-Hungh laengz bun I^saa^laa^en Mienh nyei waac, Tin-Hungh yaac laengz bun mbuo fih hnangv nyei. Da'faanh mbuo longc hnyouv gan longx Tin-Hungh, mbuo longc hnyouv muangx Tin-Hungh nyei waac yaac ei jienv zoux, dongh haaix zanc mbuo leih Tin-Hungh go, mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh, mbuo tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh yaac oix guangc mbuo nyei zuiz, aengx oix zipv mbuo nzuonx daaih hnangv loz wuov nor. Maaih deix mbuo zuqc zuiz nyei ndiangx-gaaz gaax jienv mbuo nyei maengc, m'daaih hnangv fu'jiem fin-saeng gorngv naaiv nor kouv maiv lamh kaux dorngx. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv mingh oc. Zeiz nyei, yaac tov mbuo dauh dauh muoz-doic jangx jienv, dongh mbuo yiem seix zaangc nyei ziangh hoc mbuo buangh kouv buangh aqc nor, mbuo maiv maaih dorngx kaux, mbuo ziouc haih bangc Ziouv Yesu. Mbuo maiv maaih dorngx kaux, mbuo ziouc haih tov Tin-Hungh tengx mbuo. Tin-Hungh ziouc oix ei ninh laengz bun mbuo nyei waac tengx mbuo. Maiv gunv mbuo yiem baamh gen mbuo maaih ziex nzunc buangh za'gengh aqc haic nyei jauv, mv baac Tin-Hungh oix caux jienv mbuo, tengx jienv mbuo mingh taux dorngx. Hnangv naaiv tov mbuo lomh nzoih dorh naaiv deix Ging-Sou daaih laanh orn laanh nyei hnyouv tengx mbuo haih gan longx Tin-Hungh oc. Baengh orn nyei yiem, dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc.